Halo guys, guys semuanya. Namo awak ko Ipen, kawan-kawan. Ha, lai jaleh, namo awak ko Ipen, awak baru bana marantau di siko, baharok sisiak nan ka elok tibo ka awak. Baa kecek urang, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Kok tagak maninjau jarak, kok duduak marajuik ranjau. Ahe, sero mah. Baharoklah model itu awak. Apopun nan tajadi di siko, awak akan tampuah taruih, walaupun mintak tolong jo kawan. Halo? Halo? Rin? Ha? Nah. Ko aden, Ipen. Ipen? Ipen, Ipen, Ipen yang pernah cirik dalam sarawa tu SD. Oh, Ipen. Apo kaba, Pen? Aden sadang di Jakarta ko. Hah? Jakarta? Ah, dek itulah. Buliah den numpang rumah ang, Rin? Numpang di rumah den? Ya. Manga ka Jakarta? Ndak ado, main-main se, cari karajo. Nyo mereko, Pen. Jadi ke Hah? Apo? Rin! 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 Ah, baa paja ko ko ah. Kecek ang ndak tahu den rumah. Ya, cari siapa? Awak Ipen, Mak. Kawan si Rin. Dari Padang. Dari Padang ke sini. Manga ko si, iko sia ko, Rin? Sia? Dari Padang. Kawan dari Padang nyo kamari? Iyo, nyo marantau kamari. Antu nyo ka tingga siko? Numpang sabanta nyo. Oh, ang gilo ang. Ndak ado gilo, numpang sabanta nyo. Awak lah panek-panek marantau siko, ang baok lo urang baban untuak awak. Ndak ado den baok doh, inyo numpang kamari, nyo ado sanak siko doh. Sampai bilo nyo di siko, ang gilo ang, ha? Ha? Sampai. Bara lamo ang tingga di siko? Sahari? Ndak mungkin ang saminggu doh, kan? Sabulan. Sabulan. Sabulan tingga di siko. Gilo, bareh wak gen ndak ado. Bareh aden payah. Yo, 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 pasti baok piti yo kan. Urang marantau ndak mungkin baok piti yo kan. Inyo pasti baok piti mah, cukuik piti nyo tu. Kok baok piti? Nyo ndak di siko nyo tingga doh, Rin. Inyo ndak ado sanak siko doh, Mak. Makonyo numpang ka siko. Yakin ang nyo bapiti? Lai yakin bapiti nyo tu, pasti bapiti nyo tu. Mak. Lai ado biaya iduik ang di siko? Ya, insya Allah lah, Mak. Insya Allah. Insya Allah, keceknyo. Berarti mungkin tu, Mak. Iyo, Mak. Iyo, iyo. Inyo kamari tu inyo ka cari karajo. Inyo numpang sabanta siko nyo, ndak mungkin sabulan doh. Dari ma doh ang tahu inyo sabanta di siko? Inyo ka cari karajo siko. Di ma karajonyo, nak? Eh, aden ndak bapiti untuak maidui urang. Di ma karajonyo? Ah, pasti dapek karajo kan? Pasti kan? Nyo lah pasti dapek karajo. Nyo ka interview isuak ko, Mak, nyo lah pasti dapek karajo. Nyo numpang sabanta siko nyo. Interview, interview kecek. Anak sia nyo ko? Anak si Dai, dakek rumah. Si Dai nan manggaleh bawang? Iyo, nyo, si Dai nan, Mak. Iyo. Kaluarganyo indak bakarajo doh, Rin. Indak karajo, indak manga-manga, bahampok. Bukan manga. Alah, di, manga. Balik, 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 balik. Abih jaso tak ado. Ipen dak akan putus asa. Rantau is rantau. Let's go.